আগামী 21শে সেপ্টেম্বর থেকে 29শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 27টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব। Huijak koktwmani bisingtwi NCC thanani police Gwala bostini kisasuk nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma manwini brown sugar ni bukcha kotra. Abaikeno borokni yago manjakha khungba bike malkhung. Aboni logi ono patimungo kwdwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha NCC thanani police. Phaiwi tongnai Osa mwtaino bwskango tonwi NCC thanani police Gwala bostio thangwi raid khlaimani koktwma. Patimungno twiwi NCC thanani OC sakha, huijak koktwma tongmani hai kheno NCC thanani police, TSR tei CRPF ni thansa twidulmung bai Gwala bostio khlaijakha raid. Aboni yagulo amchaini kisasuk nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma manwini bukcha brown sugar ni kotra. Abo hai kheno borokni thani mankha kubun thaini kwbangma bike. Paithago patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha police. দুর্গাপুজোকে সামনে রেখে আমাদের এই গোয়ালাবস্তি এলাকায় নেশা বিরোধী অভিযান। আমাদের কাছে কিছু সিক্রেট ইনপুট ছিল, বেশ কিছু বাড়িতে নেশা বাণিজ্য সঙ্গে যুক্ত বাড়ির লোক, এবং সেই খবরকে ভিত্তি করে আমরা বিশাল পরিমাণ TSR, police, CRPF নিয়ে আমরা রেড করি এবং দুজন লোককে আটক করতে সক্ষম হই এবং বেশ কিছু খালি কৌটো পাওয়া গেছে এবং পাঁচটি মোটর বাইক আমরা সিজ করি, যেগুলি এখানে লোকাল নয়, এগুলি কোনো চুরির সঙ্গে বা কোনো ইলিগাল ইয়ের সঙ্গে যুক্ত থাকতে পারে। এবং মেনলি এই দুর্গাপুজোর সামনে রেখে আমাদের এই নেশা বিরোধী অভিযান, এবং এতে আমাদের লোকাল অনেক লোক খুব সাহায্য করছে আমাদের। থাকবে। এই অভিযান জারি থাকবে। Aswk raid khlaimani jorao kami amchaini lukurokbo chubachu rwkha hwnwi sakha NCC thanani police. Abo hai kheno manjakmani bike malkhung kubun thaini khogwi tubujakma se wngna hwnwi khakaui tongkha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno phainai salo teibo dal bidal saktharmungni tang bwtang naharjaknai hwnwi sakha police. Aswk khorang akulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang.